Hey folks, velkomin í flæðiskerið á þessum góðviðri stegi hjá okkur Rökkva og Jóa og við erum með Arn Úlf. Já. Við erum, það svo gaman þegar við fáum eitthvað með jafnskrýti nafn og ég. Jafnskrýtnar á sjálfgjafara. Ég held að sé allavega nokkri Rökkvar en það held ég bara einn Arn Úlf. Það einn Arn Úlfur. Í heiminum. Já. Ég fór samt, sko, ég leik mér stundum að því að fara inn á, hérna, hvað heiti síðan hana sem við getum farið inn til að skoða hvort allir eru til. Þarna, þjóðskrá. Já. Já, og ég skrifa sinni Arnúlur og er alltaf bara einn. En daginn þá til einn hálfur. Já. Ég kíkti nefnilega og á 2015 það fæddist strákur sem með Arnúl í annan nafn. Þannig að það eru einn og hálfur Arnúla til. Er hitt nafnið líka skrítið? Það heit Nei, það var bara eitthvað venjulegt nafn Arnúlfur. Jón Arnúlfur. Eitthvað þannig, svona, sko. Já, já. Sem er nú bara ef Jón Arnúlur sem er núna á 30 ára að hlusta og bara frábært, sko. Já. Jón og kallið bara Arnúl. Já. En þú törum aður? Já. Og þú varst að ferðast Suður Ameríku. Já, ég er já. Með ferða veikina. Já. Má alveg bara segja, og þetta gengur í ættina. Þetta nefnilega, ég held að þetta sé svona genatíst að þurfa að hafa þörf fyrir að fara að skoða. Já, já. Ég samaldi, og sumir eru svona plebbar sem að vilja bara aldrei fara út úr þorpinu sínu og... Já, það er bara, ef þetta er það sem þú vilt, þú vera bara heima, þá er það bara flott. Já, þá ertu samt plebbi, það er flott, en þú ert samt plebbi, þú vilt aldrei fara bara. Já, kannski fín. En jú, sko, ég bý heima á ömmu minni og hún er algjör töffari, hún er fætt 1926 og hún ákvað að giftast aldrei því hún vildi ekki þetta neitt, þú veitir hvernig er þessi tíma, það bara konan, hin amma mín, hún var bara heima allan tíman og eldaði bara mat og meðan afi var að vinna en ekki, já, já. Ekki amma mín sér að tala Þetta er meiri háttar uppreisn og hennar aldrei skilur á þessum tíma að vilja ekki giftast Algjörlega, ekki nú með það þá ákveður hún bara í kringu 1950 eitthvað að hún ætla bara að fara að ferðast en hún hoppa bara á bát og hún er sko fættingstar fyrir á vestfirði á Eiri Seyðisfirði og allir held og það var svona ætlinu var hún bara takið á búinu hún sagði nei, ég ætla ekki að gifta mig því hún er töffari ég ætla að fara að ferðast þannig að hún hoppar á bát þannig að Sigurborg amma mín hoppar á bát, Gullfoss og svo hún bara farin til Evrópu og bara eitthvað og svo segir hún stundum svona það var sko gaman á Gullfossi ég að segja þér að hver kvöld á að partí og þú veist, þannig að ég held að það gengur bara í ættina því að þú veist, hún var bara nokkur ár og enda að búa í París í heilt ár og þetta er ekki gangi á þessu tíma hvað þá einhver ein kona sem er einsins verðalag fer bara að ferðast, þú veist meira segir dag er fólk að segja svona, já, ég er stelpið þegar ég nú ekkert vera að ferðast einar en á þessum tíma, þetta er búin alltaf bara töffari bara út í eitt það er satt, þetta er mjög óvenjulegt á hennar ekkert smá, tíma. Sko, bara því líka hún er líka bara því líka svona innblástur inn í mitt líf og þetta var ekkert þekkt eins og þú segir, það var engin annar sem að var að segja þér frá ég gerði þetta, ég fór til Parísar og var OP og svo fór ég Interrail og eitthvað það var engin annar, þannig að hún hefur bara verið svo fyrsta, já, sem að datt í hug bara ég, veist, bara fara á einhverju bátum yfir til Evrópu, svo voru hún að ferðast Evrópu, svo enda hún einhvern veginn í París, var mitt OP í heilt ár í París og kemur síðan aftur heimskilur og ákvæm bara ég ætla ekki að gifta mig og núna búum við tvö saman sko og ég veit að amma úr það hlusta eða ekki alveg örglega en þannig að svo passar þetta þessi gen niður til mín og ég hef bara því líka þörf ég að fara og skoða fyrir tveim árum þá fórið til Asíu og var þarinn þó nokkuð marga mánuði og þar sem ég er töframæður og teki eiginlega bara með nærbuxur en mína nauðsynir og það er nærbuxur sokkar, bólur og síðan 20 spilastokkar svo er ég bara farin og ég kem aftur bara þegar peningurinn er að vera búin já, aðeins fyrir aðeins fyrir sko já. Ég stend einu sér lendi að ég var aðeins og lengi og þurfti að hafa sambandi í litla bróður minn og sagði, heyrðu, ég er bara þú verður alveg bara hjálpa mér, ég kemst eiginlega gamlega heim geturðu lána mér pening Já. En passaði mér nú heldur betur, ég var að koma frá Suður Ameríku, hans ég fór að skoða og sjá og hérna, passaði mér nú heldur betur að vera, lenda ekki þessu aftur sko. Já. Nei, þú vilt svona aðvins láta vera smá. Já, maður líka maður vil nú hafa eiga helst allan persónlega vilji nú eiga nokkra hundra skall þegar ég kem heim, þannig ég þurf ekki alveg að vera þannig ég get nú sjáðum, séðum mig og ef ég skildi ekki fá vinnu alveg strax eða kannski vinna mín er svolítið að Þannig að vera að hlusta okkur vanda skemmtgrátt og heyriði náttúrulega í mér. Pantið mig, en jæna, og ef stundum þetta er náttúrulega ég þarf náttúrulega að hafa fyrir svo, það er ekkert eins og þetta sé bara að vinna 9-8 þannig að stundum, eða 9-5 þannig að stundum þarf ég að vinna á öðrum stöðum og þá hef ég annarkvort verið að bara gera sem þarf, ég kann að smíða ég verið að smíða, ég er meira próf að keiri rútur
bara, bara maður redda sér skilur til að reyna að láta draumin redda náttúrulega hafa fyrir því líka að auglýsa þig og svo leiðist já, blessaður ef þú ferð bara í hálft ár til Asíu og ert ekki að auglýsa þig og þá kemur ekki tilbaka kannski og veður í einhverjum þetta er náttúrulega erfiðara þetta er náttúrulega erfið sko nú eru náttúrulega með neti og ég hörku duglegur mér svo gaman að búti í YouTube-vídeó og, þessu, og því leita en ég teki eftir til dæmis ég var í Svíþjóð í nokkra mánuð og ákvað bara jæja, nú ætla ég bara posta á Facebook síðan minn okkur einasta degi einhvað og það byggðist upp svo mikið svona það var svo byggðist upp svo mikið hæp í kringum mig að þegar ég kom heim þá man ég bara lappa niður í bæ og það voru nokkur sem stoppuðu mig og bara, heyrðu, ég búin að sjá þessi vídeo eftir, heyrðu, ertu með eitthvað í vasa geturðu sýnt mér eitthvað og tók eftir að hafa búin að byggjast upp bara því fólk er þá að sjá og það verður líka eitthvað svona tilfinninga og duglur á samfélagsmiðlum því við erum bara sætt okkur við það þetta er bara komið til að vera og þetta svona sem við miðlum upplýsingum að milli okkar í dag það eru samfélagsmiðlunir þannig að þú ert virkur á samfélagsmiðlunum það ertu bara virkur í lífinu eða hvernig sem maður má segja það þannig að gríðarlega gott til að geta verið út eitthvað þar í Svíþjóð eða Suður-Ameríku og samt verið svona svolítið að halda þar við á Íslandi sko, þetta náttúrulega bara snill þetta að mörgu leiti þá þetta líka þú veist, stundum þá maður svona þetta bara snill það bara, verður bara sérstaklega fyrir sko bara manneskjur sem við reyna að gera sitt að við lifa á einhverju list skiptir ekki máli hvaða lista og getur komið sér á framfæri sjálf á hans að hafa einhvern herra sem þú ert að koma til og segja herðu, viltu hjálpa með hann eitthvað? Já, ég skal hjálpa þér ég er umbúsmaður en ég tek svona mikið fyrir eða hún líka kannski ekki við þig Já, við höfum oft talað með það einmitt hvernig þetta nýja sem orðið til sem YouTube-stjarnan, sem einhver sem að þurfti aldrei að fara í neitt viðtal við neina fjölmiðla útvarpsstjóra eða svoleiðis og þetta hefur gert margt gott að til dæmis er náttúrulega mismunandi flöndum mikið þannig í Ameríku að þú þarft svolítið að vera fallegur til þess að komast í alls konar miðla nákvæmlega. Það er bara frekar leiðinlegt Núna er rökkur dottinn í 2015 því að það er komið snartatjarnar nú YouTube-stjarnar ekki lengur heitt sko. Já, þetta er sama internetstjarnar internetstjarnar, skiptir ekki máli hvort það er YouTube eða Snapchat eða Twitter eða hvað En hérna, það sem ég var að segja er að til þess að eins og í sábópurum í Ameríku þá er næstum því alltaf allt fólkið fallegt í flestum hæðum, sem er orðunheft sko. Það er aldrei svona í lífinu neinstar hvað þá í Ameríku einmitt, þú veist, engin feitur í Ameríku sábópurum ógislega orðunheft En núna til dæmis, og líka eins og frétta þjóður og svona, þetta eru mjög oft fallegt fólk að núna þá eru komnar fullt af svona YouTube og Snapchat stjörnum sem eru vinsalar, sem eru kannski annarkvort tala fréttir eða tala bíómyndir eða bara gera eitthvað grín sem eru alls ekkert fallegt fólk og það hefði einmitt verið klift niður strax í þessu ferli af því að leiti ekki rétt út Nei, nákvæmlega, sko. Og núna fær þetta fólk að bara njóta sín vegna hæfileika en ekki vegna útlits sem nákvæmlega. Er bara mjög jákvætt Mér finnst þetta að vera bara jákvæð sko, sérstaklega YouTube finnst mér svo töff að þetta er, sko ég, því ég fylgi nokkrum manna, því ég fíla YouTube mjög, mjög mikið og það var eitt sem svo þið stór, hann rosalega góður að gera vídeo og hann var fyrst að gera vídeo fyrir bara stóra HBO og stóra svona, hann gerir þætti fyrir þá og hann fannst það svolítið leðilegt að því hann með hugmynd og hann ákveður að gera þessa hugmynd en þegar ferlið búið, hann búin að taka upp og klippa, þá voru þetta búið að fara í gegnum svo marga aðila áðurunda fyrir til áhörundan þannig að hans þetta. Hitt og þetta er að vera að breyta þannig að hans upprunlega hugmynd um hans list það sem hún langaði að sína og ykkur að sjá það er búið að breytast að þetta fer, veist, allt í sjónvarpinu það fer ekki beint frá fram, veist, þá sem gerar þetta til áhörundan heldur þetta fer í gegnum fullt að fólk geta breytist þetta verður kannski ekki sama sínu upp af en YouTube nú er strák eða maður hann er fullorinn hann gerir bara dótið sitt og svo fer að beint frá honum beint í æð, beint til okkur sem viljum sjá þetta og það er ekkert, það er engin á milli, það er engin milliliður og maður sér oft munin á svona innlegninni já, í þessu sko. Og einhverju öðru nákvæmlega, að það er ekki sagt að nei, þess er ekki nú myndalugur, þannig við skulum ekki hafa hann en við skulum heldur ekki móðga minnihlutahópa þannig við skulum hafa einn feitan, en hann samt myndalugur og ekki ofeitur og við höfum einn svartan af því að við viljum, þú veist, hafa minnihlutahópa en við látum hann samt ekki skipta hann innu máli af því að þá, þú veist, flestir sem horfa á þetta eru hvítir og eitthvað svona kjaftaði að þú meir ekki bara velja liðið sem að þú ætlar að hafa og ef við má sletta aðeins, þetta er miklu meira real þetta er miklu meira alveg þetta er miklu raunverulega og einlægra og þú veist það sem ég veist líka gaman að þessu það megi allir vera með þú veist, þú tekur bara upp myndavélinina hvað sem er svo fyrir bara að búa til en markaðurinn erfiður af því það eru margir þannig, ég man ekki hvað, man ekki alveg töluna getur, þú getur googlað hversu marga það er sko einhverju sko
mjög rosalegt magna klukkutímum mm. sem er sett inn á YouTube á hverju mínútu. Já, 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 það gríðalegt. Því mani ekki að tala með það eitthvað svona gigantísk tala. Flesta af þessu er náttúrulega óspennandi eitthvað. Lang fleskiluru. Mjög viðvæningslegt. En þú veist, ef þú ert ekki með neitt sem fylgir, já. Hvernig áttu að, þú veist, það engin, að því þú rankast upp eftir hversu mikið í gangi já, já. Á stöðuninni. Hvernig áttu að, þú veist, í svona það sem svona mikið, svona margir fiskar eru sjónum, hvernig áttu að standa upp og segja, hey, horfið á mig? Uh-huh. Þú tekir það er, Já, þú byrjar væntanlega kannski bara láta vinið að horfa á það. Nákvæmlega, sko. Þeir deila því, skiljur, þá eru nokkuð fleiri. Hægt og ekki stoppa. Bara, þú, mm. því, nú ég búin að vera heilt ár og ég búin að vera með schedule. Bara, það alltaf einu sinni þrisvar viku. Aldrei sleppt að því. En flestir byrja og svo hættar þetta nokkra mánuðin. Eða þú bara heldur áfram. Það satt. Heldur áfram. Bara þetta, hvað consistency í íslensku? Mm. Það þrautseigja kannski eða það ekki alveg rétt orðið. En þú þarft Þú verður bara set, gefa þetta bara hverju einustu viku Consistency getur sagt kannski festa Já, að, kannski ekki nóg gott íslenskt orðið Ég veit ekki meitt orð sem að lýsi nákvæm consistency en consistency, gott, consistency er að vera alltaf jafn góður Já, alltaf veist, Að mæta alltaf við vinnuna, vera alltaf veist, í stuði Consistency þýðir unni að vera alltaf á í rauninni sama plani Alltaf að gera með þetta Með hvað þú gerir Þú ert aldrei latur, þú ert mm-hmm. aldrei sleppir aldrei úr, missur ekki úr og þú vandar þig alltaf Þa consistency á ensku Nákvæmlega. Þú getur líka verið consistently lélegur sko. Já, líka, það er annars sko. Þannig ætlum við að vera consistency góðir sko. Þá náttúrulega svona hægt og rólega, þá náttúrulega byrja að byggjast og fólk sér svona já, hann er, þess er í gangi og hérna, því líka gaman, ég bara mikið áhuga á þessu eins og er sko. Þann, já, þetta alveg fræð út af fyrir sig þetta sko, fræð út af fyrir sig hvernig sko. Þú verður hérna internet klárlega sko, klárlega og svo þau náttúrulega aðal máli er náttúrulega verið náttúrulega að gera gott efni já, sem já. Fólk vill horfa þannig að það fyrir ekki að milli mála En það hvert fórstu í Suður-Ameríku? Þú ert að ferðast út alla Suður-Ameríku Já, svona einhvað ég er með sænskri stelpu sem er að læra eðlisfræði og verkfræði sama, heiti Engineering Physics og hún fekk að gera verkefni í Lima, hann ég var í Peru í Lima í tvo mánuði bjóð ég bara í þeirri stórborg og það rúsaleg borg ímyndið ykkur 10 milljónir manna á einu stað og það ekkert lestakerfi og það ekkert underground lestakerfi heldur allir sem búa þarna sem eru 10 milljónir manna mm-hmm. keyra á bílum það hræðilegt reyndar því getur bara rétt það mengunin hlýtur að vera og bara troðningurinn og... sko Ég fór bara með út, ég safnaði mér fara að vinna við að keira út og safnaði mér nógu mikið samhlega því að töfra og fór bara út með spilastokka og við byggum bara hostilum sem ég veist alltaf rosalega gaman að því þá get ég, ég mætandi bara og ég bara með spilastokku, ég bara töfrandi allan daginn og þetta gott fyrir mig að æfa mig, þarf ekki að fara að ná í fólk heldur ég enda bara að vera töframæðurinn á hostelinu Já, skilur. Bara svona hirðfíblið á staðnum Næstu því, skilur, bara, hey, Mr. Magic, viltu ekki koma sína? Og mér finnst það, mér finnst það rosalega gaman en því kom hana fyrst, þá hugsa ég alvörinu hvað ég komin út í, þetta er ég verið víða í Asíu en ég hef ekki séð þetta svona áður sko, en ég verið bara viðkynna það eftir að vera þarna seinustu tvær vikunar, þá var ég bara elskan þetta það var bara einhvern veginn þetta var bara rosal, þetta var fyrst er þetta náttúrulega bara þvílík ringulreira og þú veist, ég æfi glímu og glíman mín, og þau Glímu félagi mitt var einu hverfi frá það bara eins og hérna upp í graf og, en það tók mig klukkutíma í strætó að fara á Já, því kemst svo hægt í eignum bílaþrúna Kemst bara svo hægt í eignum bílaþrúna og bara allt, það allt bara einhvern veginn stöpu, skilur Er engin leið að labba eða hjóla? Ég átti ekki hjól, en ég á svona pínulíti hjólabretti og ég var fljótar á því en það var samt, þetta voru 5 kilometrar sem er ekkit sannis eða eitthvað rosalega mikið en það, það voru 5 kilometrar samkvæmt Google Map sko. En í endan var ég bara að byrja að fíla þetta rosalega mikið því að fólk er svo sem á Íslandi það, ég veit í hvort sér kuldin eða ekki, en maður er svolítið ég heyrði einu sinni ég gisti einu sinni heima hjá Indverja sem í Noregi, því ég var að ferðast í Noregi einu sinni, og ég spurði hann hvað finnst okkur okkur Norðurlanda búa og hann sagði, veistu, þið eru svo kókosnetur og ég sagði, nú, hvað meinar þið þið eru rosalega hörða utan, og það er En þegar maður kemst inn í gegnum kókosnetuna þá eru þau bara hið ljúfasta fólk sem ég veit eins og bara kókosnetuna er svo mjúk og góða innan
Og þetta finnst mér vera svolítið rétt og ég veit ekki hvort það sé að þið eru fáið það myrkur að kalt eða hvort það sé bara uppeldi en þarna úti öðruvísi. Allan að í Suður-Ameríku þá að, þú veist, það fólk gamalt fólk að dansa salsa út allt. Það bara svona fullt af görðum út allt og það bara hendi salsa og allir að dansa og það eru bara þinn ótrúlegasti matur út allt á götunum og lit, öll húsin í 400 mismyndir litum skiluru og fólk svona koma til þín og spyrja eitthvað hæ, hvað heitir þú, ég heitir, veist, hvaðan ertu og það meira opið stemningana, ég bara elska stemninguna í stórborginu sko. Já, við náttúrulega Norðurlandabúar erum svolítið bara svona, við erum ekkit mikið að tala við ókunnum og við erum ekkit mikið heldur að eins og í búða afgreða, þá erum ekki eins og í bandringin bara, hi, how are you? Nei, how is your day? Þú veist, við erum ekkit eitthvað bara, oh, fantastic. Það meira þannig, ef við svona... komum þér að tala við mig sem ég þekki ekki, þá svona, hvað af hverju ertu að tala við mig? Já. Bara, þú ert önnur manneskja með langar bara að heyra hvað er En er samt ekkert af því að, nú er allir svona opnir að tala saman og svona, er samt ekkert svona ákveðin hræðsla að einhver ætli að, þú veist, stelur vösunum á þér eða eitthvað svoleið? Sko, er það ekki svolítið mikið en það þarna? Ég held að ég myndi ekki þegar ég var að fara um Asíu þá fann ég, hérna geti búið það var mjög leið aldrei Það er engin vopna menningarna þannig sé og mér aldrei, ég var eiginlega aldrei meira svo erum í Bangkok um miðanótt þá leið mér ekkert, ég var aldrei hræddur beint, en í Suður-Ameríku það er önnur saga þar, það er hérna, mér finnst mjög gaman að koma en ég held að nema ég sé að gera eitthvað sem ég virkilega hef gaman af þá held ég myndi ekki búa þarna, því það er alveg þú veist, öll hús eru lokuð með hliðum bara í alvörunni hliðum og öll hostel sem við bjugga og þá orðið að hringja á klukku svona á dyrabjöld og opnar allir gluggar eru rimlaðir þangað til að hátt uppi og það svona jú, það meiri hræðsla hana sko og það líka mikið hræðsla í samfélaginu það hefur verið mikið að borgarastilnum hana og já, það alveg, jú, klárt mál sko og þú ert meira ég var meira var mig og ég tók eftir í sko og ég tók líka eftir í að fólk var svona gera mig meira hræddan sko þannig að ég var með þess að gjóa augum á þig og svona sjá hvort það geti já og líka bara svona ef maður var á hostelinu og voru alltaf að segja mér að, þú veist hversu mikið þetta passa mig samt lent ég ekki neinu sko ég var ekki rændur ég var aldrei ógnað mér ég var aldrei já þú ert að meina fólk er að ítreka við þig ítreka að passa við mig sko, ítreka að passa fólk er að stríða þér með því nei, fólk er að ítreka við mig þú þarft að passa þig og þannig að ég var orðin bara ég átti mig ég var alltaf horfandi á fólk bara er þess að fara að gera eitthvað en þú veist það Já, samt er þetta einhvern veginn miklu opnar á allir dansandi úti og svolítið Samt á sama tíma það sko já. Og þeim, það fer ekkert á milli mála það hefur verið í Suður-Ameríku flestum löndum, þá hefur verið ofbeldi og það hefur verið mikið af og til þess ég kynntist nokkur mann og eitt strákur hann keyrði og ég ekki að grínast með bara skampið svo í bílnum og ég bara, hann sýndi mér þetta, ég ekki að kvarta með hann bara Latin Amerika þess að Bara, ekki dælera. En þú veist hann aldrei notað hana nei. En þú veist þetta kannski bara eitthvað svona hvort það sé uppbeldið eða ég skildi ekki þennan hluta skildi ég sem Íslendingur hérna náttúrulega bara, hérna svo örugt sko. Já, við erum ekkit vön þessu sko. Nei, og svo heyrði maður svo fer náttúrulega líka algjörlega eftir í hvað hverfum þú ert ég var í mjög góðu hverfi stjórnin í Perú ákvað að búa til eitt hverfi sem væri örugt fyrir túrista komið, þannig að það voru verðir 24 sólarhringa út allt þannig að það var mjög örugt þarna, mér leið vel þarna þetta var samt í alvöru eins og verið inn í sápukúlu, því leiðu fyrst fyrir utan hana þá fórst að sjá meiri fátækt og þú vildir ekki endilega vera hvítur á mörgum stöðum eftir klukkan einhvað. Já, það meira gert ráð fyrir að þú sért útlendingur og þú sért hugsanlega ríkari líka og svona, þannig að það meira hægt á að þú sért rændur. Já, og svo ég tók eftir að mikið að Suður-Ameríku búum líka mjög illa við Kana. Já. Mjög að því Kanin búin að hafa mikið puttan í mörgum löndumanna. Já. Og það bara star, lillbróður minn reybrennandi spænsku var að læra latnesku Ameríku háskólanu þannig að þau voru bara kennanum, 1970 þá fóru CIA inn hérna og voru að gera þetta hann þetta bara uppi á borðinu í dag mikið af þessu þannig að, já og ég fann fyrsta sinn á sumjóðan stöðum ég aldrei áður fundið fyrir rasisma sem ég veist bara eftirhyggja mjög holt að fá að upplega að vera fólk horfir á mig illum augum ég var í pínulitlum bæ í norðu Chile það var engin túristi hann það var bara ég og kærastu mín við vorum einu kvittu hann þannig sé og fólk var svona horfði svona potandi ég man einu sinni var ég á veitingasta
og ég sá fullorðna konu pota í manni sinn og benda á okkur og hann vissi ekki alveg hvert hann að benda fyrst og ég sá þetta og hann svona horfði í kringu sig og svo, vissi ekki hvað við hann og síðan sér hann okkur ég meina þú veist við erum á Íslandi, við getum gert þetta því við erum svo svag, það er svo allir eru hvítir hér eiginlega Nánast. Aðeins að breytast það er að breytast núna já. sem betur fyrir, ég hef gaman af því þetta blanda sko. Já, það er holt svolítið fyrir okkur að sjá fólk sem er ekki alltaf grínast, og allir hinir, það er bara holt það er bara holt, sko. Hérna á Íslandi tekur getur þess að það er allir að pota eitthvað að benda okkur frægan Við nennum ekki einu sinna að benda á frægt fólk lengur. Nei, það nennir sko. Því engin maður ég held að það sé mjög þægilegt að vera frægur á Íslandi þú veist, þú færð alveg að lappa og það er ekki, ég held að sé bara þægilegt með mörgum löndum. Já. Það er reynd að koma í svona smá paparæssi menningina sko. Já. Eins og Tom Cruise kom inn og það voru menn sko hinum yfir fjörðin í efirinum og taka myndir að reyðir. Ég sá það. En það voru paparæssiar sem vinna við það að fljúa eftir frægum. Já, spáði það voru ekki íslendingar. Nei. Þetta eru sko þeir elta út allan heim og síðan eru að reyna að taka myndir. Þessi vinna er alltaf bara klikku. Já, þetta er náttúrulega... Atvinnu hérna brjóta inn í einkalíf bara, þú ert bara að fara á elta manni til að reyna að ná sem atvinnu eltir hellar og gæjuperrar og reyna því svona sjúkari mynd og nærða af honum því meiri pening hverði já, en ætli þú segir fólki frá því ef þú vinnur við þetta ég vinn við það að vera paparazzi ég vinn við að elta fólk sko, ég mani hvort þið muni að þetta Tom Cruise var nými þá náði ég hérna hvort það hefur rúfiðastu tvö sem náði tali veitt og ég segir sjættanum og hann var með sko einhverja 3 metra langa linsu eitthvað sem hann geti ná, hann geti var eins og þú segir bara hinum við fjörðin og var hann bara ná myndum af greiði Tom Cruise sko. Já, ef hann skildi lappa á nærbuxunum fram hjá glugganum, þá næra því en ætli svona ég hef verið að spá líka, ætli svona enna, svona tímarit svona slúðutímarit, ætli þessi að breytast út af samfélagsmiðlarnir eru við þessum mikiðastu fólki er náttúrulega bara henda sinn á Instagram núna. Já, ég held hún myndir ekki nenni að kaupa blað sem að kemur út, þú veist, vikunni eftir að þetta búa að koma á netið eða mánuðinu eftir að þetta búa að koma á netið, þannig ég held að það sé alveg vera úrælt. Og margir eru líka til í að, þú veist, sína sér skrokkin í á Instagram, til dæmis, eða öðru samfélagsmeilum, hann að Kanski verður þetta ekkert merkilegt lengur Þú verður svolítið að spá ég þú ætlar að taka mynda af einhverjum berjarsöðu með eitthvað með 3 metra linsunni þinni sko, hvort þetta einhver sem að bera á sér rassinn almennt eða ekki Já, þá er þetta ekkert spennandi Þá er þetta ekkert spennandi Þetta þarf að vera einhver sem er ekkert aðeins alltaf Já, algjörlega sko, algjörlega Þannig að þetta er svona og það er einmitt þessi menning eins og segir sko, þetta er svona allt annar hugsunháttur Þannig að úti? Já, svona Það kemur samt alltaf óvart eða svona óvart af því kem til mismunandi landa hvað þetta er samt það eru sömu Toyota-auglýsingarnar heimurinn er orðin hnattvæn það eru sömu það er, svo er náttúrulega líka þetta eru manneskjur er sömu, mér finnst persónulega skemmtilega stela. Ég er ekki að eldast við að fara eitthvað ferðir mér stela bara skemmtilega að setjast niður á einhver kaffihús og bara fylgjast með og fólk er hlægjandi fólk er fílu, fólk er reitt þetta er bara alveg að sama á hérna En það er náttúrulega í grunninn náttúrulega eru einhverjum mismunandi menninga sem náttúrulega fólk hugsar aðeins öðruvísi eftir hvað hann kemur og það finnur náttúrulega ekki milli mála. Já. Og ég held, svo hef ég stundum verið að tala svona eldri ferðalanga sem voru að ferðast kannski 1970, 1980 þegar heimurinn var ekki alveg svona hnattvæn og þá held ég að vera þvílíkt mikið munur að núna er þetta, það eru sömu bílar hana það eru sömu bílar hvar sem ert á plánetinu, þetta er Toyota og þetta er Subaru og þetta er Nissan, þú veist sömu auðlýsingarnar, nefnum bara mismöndu tala þannig að þetta er mjög ef maður kemur alltaf over hvað þetta er svona same but different Já, þú farið allstar Pepsi og Coke skilur, og það er allstar McDonalds já, það er sem að vissi hluti sem eru hvað sem ferði í Japan allt, eða skilur, Bangkok eða eitthvað Nákvæmlega, en svo er náttúrulega öll samfélög eru með eitthvað sitt eigið sko, þannig að það er náttúrulega gaman að fá upplifa það sko, hvernig þau hugsa og hvernig þau bara eru og láta og tala og bara allt í þessum dúr sko. En þess vegna er það líka allt öðruvísa ferðast sem svona ofur túristi eins og margir til dæmis Japanir gera sem hafa stutt frí þeir fara Já. Og taka myndir af sér hjá Eiffelturninum og myndir hjá skaktturninum þeir reyna að ná svona myndum af sér allstaðar en upplifið er ekki neitt um að sjá hluti að það er allt öðruvísa að ferðast og búið svolítið í landinu Vera, og kynst sko. Menningunni það er allt annað sko þú gerir það ekkert í einhverju svona rútuferð þar sem þú stoppar hjá Gullfossi tekur myndaðir stoppar hjá Geysi tekur myndaðir Þú verður bara að sitja á kaffehúsinu og svo endar á að tala við en Perú er sko, það er rosalegt land það er
þetta er stórt land og það er allt annað þú, Líma í Eyðimörk, ég hef ekki hugmynd að vera Eyðimörk það engin rigning en svo getur þú sko farið inn í frumskóin bara Amazon frumskóin, við erum það líka ef þú fyrir hinum með fjöllin og svo þvílíku fjallagarður, ég bjó í þarna þorpi, eða þetta borg þetta 500 mann sem búa hana sem í næstu 4000 metra hæð það bara stór byggð, hálf miljón mann sem búa bara langt upp í Já, það rosalegt því að þú færð miklu minna súrefni það alveg rosalegur munur það rosalegur munur það bara að labba upp stiga í þessari hæð það ekkit grín sko hvað þá að fara að hlaupa eða og ég var alveg svolítið ég fann fyrir hæðinni fyrstu vikuna alveg vel sko og öll hostilin sem bjó á þarna eru með súrefni Þannig þau eru bara tilbúin þegar ferða í alvörunni, það er súrefni í afgreiðslunni og þau eru tilbúin að ef þú kemur upp og ert ekki vanur þessu, þetta náttúrulega bara, það ekkit grín að vera, ég var í nokkum ból, La Paz ég var, það ekki á blaðin, það alveg höfuðborg Bolivíu hún liggur í 3800 metra hæði 3700 metra hæði og það rosalegt, það bara Já, maður hefur heyrt íþróttamenn sem að fara svona hátt upp í fjöllina sofi svona tjaldi sem er minna súrefni til þess að hafa sko betri getu til að taka upp súrefni þegar þeir fara síðan að berjast eða hlaupa eða hvað sem er það gera. Alveg rétt sko út af því að það eru rauð blóðkornir sem taka upp súrefni hjá okkur og þau aðlaga sig að þessu og vera fleiri bara þannig að, og það eru til nokkra lið til að gera þetta og tvær ólöglegar, það er annarkort að taka lyf sem máttu ekki gera, eða svo getur sko sumir sprautað í þig blóði og þú tekur úr blóði þitt og svo mánuðu setna þú búin að framlega blóð, þá setur þau aftur í blóðið þetta gerum, þá ertu náttúrulega með bara, ferðu bara pumpu af rauðum blóðkornum og getur segja að hlupi ennþá meira, en ég fann alveg fyrir mun, sko, ég var í mánuð í þessari hæð og á milli staða, ferðaðist á milli mismundu staða en ég var alltaf í þessari hæð, sérstaklega í Bolivíu því það er bara, það er landlugt og það er bara í fjöllunum, það er bara það er engin strönd, þetta er bara allt í fjöllunum svo eftir mánuði þessar hæð þá fór ég niður og það var bara eins og geta andað aftur það var bara já. bara wow, ég var eins og supermann fyrir súrmins vímu bara. Bara wow, er þetta að finna þetta bara loft aftur bara, wow en að vera í sér hæði mjög það er sérstak sko og það er bara upplifun Það til hlust á flæðiskerið hér út að spesu, Jóhann Kristjánsson heiti ég og Arnúlfur Hákonarsson, törmaður er hérna hjá okkur og hann er að segja okkur á ferðalagi sínum Suður Ameríku Ég er hérna líka og ég heiti Rökkvi Já, Rökkvi er hérna líka Komið hérna til skammastund Flæðiskerið út að spesu heldur hér áfram Þetta er að sjálf svo hljótið Queen og It's a Kind of Magic og Það er náttúrulega tilvillun í að þú ert törmaður Já, já. Og hefur verið að töfra fyrir svona þjóður hingað og þangað já, og það er bara stórt áhugamál hjá mér já, og hvernig sko, eru allar þjóðir, er þetta svona sameiginlegt að fólk hefur áhuga törfrað eða einhver bara, þjóð sem hefur ekki áhuga því nei, það er ekki einu sinni það er næstu ekki til manneskjan sem hefur ekki gaman að þessu ég er meira svo dýr sem að hafa, ég hef séð það ég sem er töfrað fyrir órangútan og hann svona veltist eins og hann sé að hlæja að þetta sé svo fyndið Ná, já, ég sé það líka að strákurinn leta þetta eitthvað hverfa órand þá ekki bara fyrsta og svona andliti bara svona það gengur myndband núna á netinu af einhverjum heimsmeistara í törfröðum ég sé þetta, já þetta er ótrúlegt, þannig að hann kemur hvergi við Ertu því talað með sem gerði hann í Ísland? Jú, það er flott sko, hann heitir Shin Lim hann er mjög góð strákur sko hann er bara, hann er heimsmeistari í jæna, hann er bestur í sínu Þetta er ótrúlegt að horfa á það sem hann gerir vegna þess að hann er með, sko, ég sá eitthvað törður bara það sem var með peninga hann svona setti hendina bara svona þannig að þú sást peningin alveg tíman, sko svo bara, svo peningur er blikka og horfin bara Það er mjög þetta er allt mjög gaman, sko en við sambandum með þjóðir, sko ég reyni, hverju landi sem kemur á sýni bara mörgum og stundum er ég í stattur á stöðum það sem engin ensku kunni átt að er einu sinni var ég lás í einhverju bæ það er Suðaustur-Asíu pínulítið land í Suðaustur-Asíu pínulítið, það er allan að miða við Tæland það var ekki stort og hérna ég sat það voru einhverju gamli kallar sem voru eitthvað hanga og ég ákvað að fara til þeir og sýnaði með eitthvað töfrabragð og áður en ég veit af þeir kunni ekki stakt orði ennsku hann þú veist þú verður að vera meira látbragð en þetta virkar samt alveg, þú bara svona ok bendir augun þín, bendir á spilin dreifir spilunum þess að byggðum að velja eitt skilur upp og áður en ég veit af þá eru þeir búin svona hóa í þannig að bara heill
bara hópur af sko fólki bara öllum aldri börn og ég ætla að hljóta að vera 15 manneskjur hana kringum mig og enginn kann ennsku og ég ennþá bara eitthvað sýnandi bara og mættu bara í essinu mínu, þarna líður mig best og bara töfrandi fyrir fólk að skemmta og allir eru bara að hlæja og bara er eitthvað what? Og svo báðum að gera eitthvað aftur og þá gerðu bara hreyfingar sem ég gerði eins og ég setti, létu setja svona spil í höndunum og loka lóunum, þá benti kallin á mig eitthvað og benti á mig og gerði hreyfingun eitthvað, gerði þetta og ég alveg, já, ekki máli, ég skal gera þetta aftur við einhver nýjan sem var komin í hópin En þú getur náttúrulega bara ferðast um allan heim og verið gleði gjafi hver sem þú kemur Já, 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 snild. Og þetta er ég veit, ég hef oft heyrt þegar að ferðast þessi stundum enda maður að, þetta er svona þvílíkur ísbrjótur og þetta er fljót leið til að ná góðum tengslum fólk já. Og ég veit, stundum hefur mér verið bóðið mat hinga og þanga og líka á heimila sem fólk ekkit almennilega kann ensku og einu sinni var ég með einhverjum þrem manneskjum og við höfum all endað í mat hjá einhverjum sem ég veit ekki eins og einhver er lengur og fjölskyldans eitthvað og ég byrja að töfra og strákurinn svo með mér var bara eitthvað ákvæði gott að ferðast með þeir því það var ekki lengur svona vandraleg þögn þessi við eitthvað kunnum ekkit, þú veist lá eða hvað sem þau eru að tala já. Og heldur ég var bara eitthvað hjá hérna og svo bæði mömmunum að velja spil og allir bara eitthvað, eitthvað hlægjandi og klappandi og að þetta er svona verður svona bland af undrun og hlátri því maður fattar náttúrulega að þetta er tricks en einhvern veginn, þú veist en í momentinu þá einhvern veginn fer heilin bara þetta er ekki hægt það sem er að horfa á er ekki hægt þannig að þú bara, ef þú ert nógu góðu töframæður þá á þessum sekundum þá líður bara eins og það sé alveg töfra þó ég myndi labba til þeim að segja, ég er að fara að gera rökkvi ég er að fara að gera tricks við, þú veist svona, ok, ekki mál svo gerir ég það, þá bara svona einhvern veginn wow, býttu, ég veit alveg að þú getur ekki látið pening hverfa svona, það er ekki hægt Nei, ég mynd en einhvern veginn ákvörða þarna í þessum sekundum og svo verður þetta svona undrun og hlátur og... Já, þeir líður næstum eins og þú sért alveg galdramaður á augnabliki sem við gerum þetta gerir, það er bara svona og náttúrulega þú, minn stíll er mjög mikið með mikið, það er mikið sjarmur og skemmtun líka, ég er gengur ekki upp og er eitthvað, ég ætla að sýna öðru töfra heldur það, ég er oft hjá hefur verið á uppstandskvöldun og þá er það náttúrulega mikið talað og gaman og fá fólk með því að hlæja og hérna það stýst þetta ná tengslum sko. Og ég er grammetis þetta en ég prófa nú samt allt Já. Ég ákvað að ég er mættur á staði sem með langar að prófa þannig ef aðalréttin þeir eru eitthvað kjötréttur ekki mál, sett hann að borða og ég vil prófa þetta Já. Og einu sinni var ég að sína einmitt í Lahos, einhver gömlu köllum og þeir sátu sko og voru að borða, ég veit ekki hvað þetta voru eitthvað bíflugur eitthvað sko, ekki hugmynd hvað þetta var og ég svona séð það, ég svona lappa til þeirra og ég byrja að sína með smá töfra og svo enda þeir að hlæja svo mikið að þeir taka heila lúku af einhverjum flugum og gefa mér í hendin og ég er svona á ég borði þetta þegar já, bara borði þetta og ég er svona borði þetta svo bara sitjana þú sat hérna ég ykkur þrír gamli sko, þetta eru 80 ára gamli kallar þetta var bara svona alvöru kallar sátana og við vorum bara eitthvað ég og einhver, þeir þrír eitthvað einn vesturlandabúi að borða flugur úr hendin þetta voru djúpstekta flugur eitthvað. Og hvernig var bragðið? Sko, þetta var salta, þannig þetta var bara svona eins og borða, þetta var alveg eins og borða snakk bara verið að flugur, já, þetta voru svona stórar flugur einhverjar og þegar maður beit í þetta var mjög svipað að borða snakk og fyrst fannst mér þetta skrítið en viðst, þetta var eins og borða snakk bara En ég verð að spyrja einu, prófaðu þeir eru að borða naggrísi í Perú? Nei, ég gerði það ekki, ég hefði ekki ég bara með, en já, ég var með mörgum sem gerði það sko. þeir borða, sko, hvernig gera þeir sko, þeir í langan tíma, já. Þannig að hann verður alveg flatur, en það er samt, þú veist, ég held að taka inniblúnar fyrst, en beinin er hann ennþá sko. Já. Þannig að þú færð hann hann alveg flatur, ég sé þetta og svo ertu bara eitthvað borðan einhvern veginn, grillan og teinið eitthvað, en hann er samt alveg hann er bara flatur já. Þetta er ekki eins og við fáum kjúkling á hérna, hann er bara flatur já. Og ég sé ekki hvernig að útskýra þetta ég hef áttin aðgrísi mjög oft og lengi ég svona veit ekki, ég yrði eiginlega að prófa en ég veit ekki, þú veist, mér finnst þetta eitthvað neginn samt svo ég vildi spurulegt. Ekki, ég prófaði margt þetta er svo lítil martala. Og sæt dýr og maður er búin að knúsa svona dýr svo mikið og svo að maður er svo bara hérna er einn á teini ég er náttúrulega já, ég hefur reynda að skila ekki þetta sko þegar ég borðaði kjöta og borðaði annað hvort allt kjöta ekki, ég fatt ekki ég var að vinna í kjötborðið svo lengi en tilfinningin, þú færði naggrísin í heilu formi þú sérð hausinn, fætuna og allt sko maður borðar yfirlt ekki lambið þessu fín ég veit að það er engin svona siðferðislegur munur að borða lambið að naggrís eða kálfið eitthvað, þannig sé þeim nei, en það verði skrítin borða þetta sko, en ég sá þetta út allt og þetta er þjóðaréttur þeirra, kollega, þetta er í
ef þið er einhverjum frá Peru þá borðið þið nagrisi og það er finnst mér mega skrýti en við borðum sviðahausa já, já ég nú sé margan útlendingin takk verið tjallu og bara eitthvað Það er heill, það er hálfur haus hérna, er það að borða þetta? Já, já það var sem er haldið að Ísland sé eitthvað svona djöfla dýrkenda landið eitthvað, þeir sá sviða hausa í búðu eitthvað og bara fyrst sá þeir sko öfuga hérna bláa þarna nasistafánum sem var fyrir samskipið já, og, já, var og svo sá þeir sviða hausa og ég held að þeir eru komin til nasista og djöfla dýrkandi land sem er bara skýt hægt Þannig að það eiga öll land sér eitthvað svona, eitthvað sem er svolítið furðulegt og klálega að segja að að sviðahausin er veist, hann er furðurlega sko. En hákallin? Hákall, ég hef nú prófað hákall margu oft og mér finnst það að vera bara rosalega bragðu vondur sko. Hann er vondur en anvenst ég hef heyrt að eftir, pappa finnst hann svakalega góður og stundum veit ég hvort hann finnst hann góður eftir, núna finnst hann hann ábygglega ágætur en hvort það hafi verið bara svona eitthvað svona ímynduð kallmennska að borða hákall eða eitthvað ég held sko. Að, ég held þú segir þú veist, eins og Bórat myndi segja make you feel like man já. Lætur þið líða eins og sönnum kallmanni að geta þola þetta sko. Það er samt alveg litli bróða minn hún fyrst að ekkit eins og ég var borðið og ég í alveg bara en hún fyrst að allt í læg en að því að nefna YouTube í náðan þá einmitt er það sko gennilega nýtt æði meðal ferðamann sem komið til Íslands það er að sjá sko þúsundir af vídjóum þar sem að ferðamenn er að skora hvern annan að smakka hákarl og brennivín já og hrútspunga örugglega líka já og hrútspunga og alls konar svona skrýtin mat það er líka einhvað til þess að skora ef þú hefur aldrei séð eitthvað borða súran hrútspung eða hákarl já. Þá er náttúrulega bara eitthvað Þetta er eitthvað svakalegt Þetta er svakalegt en akri sko. Það er svo gaman að segja útlendingu frá þessu að við borðum svona sour testicles sumir heldur maður að segja grínast bara eða þú myndir segja þú veist, já, við borðum hérna skordir þá fann þættin það ekki skrítið sko. Nei, en að því að mörgum ekki fyrir eftir hvaðan þú ert við náttúrulega hvernig þú eru að tala við erum þá mismöndi löndin sem fólk kemur frá Já, en nei, það eru engin skorti blessa það er ekki svona, ekki þetta viti sko, það er engin maurar hérna, sko. Það er ekki neittir það sko það er engar moskítoflug herrið, við erum rosalega happy fyrir hlustundu það er mjög vatnir það er bíti ekki já, okay. það er ekki pirrandi við erum með mýflugur, það eru pirrandi en það er ekki þetta svona stóri moskítoflugur svo bítaði og þú bara færið alveg bara svona sár sem klæjar í nokkuð daga ég reyndi að var bítin hinn í handleggin það er einhver, það er náttúrulega flær sko, mýfluga er mýfluga sem bítur, já, já, þá er það eitthvað nýtt já, þetta var hérna já, herru, ég tekja tilbaka það eru mýfluga sem bít á Íslandi en það gengur sem í hring að við getum skordirinn og þau geta okkur já, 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 svo borðuðu bara allt en hugsaðu að þú borðar skordir sem er búin að borða smá úr vinninum borða ykkur að flugu sko, sem að seg blóðið úr einhverjum mér finnst alltaf lægja fólk er að það er alveg bara stærnda en að það er ekki alveg sjálfbært að, borða alltof mikið að dýrum þannig að það tekur upp ekki nómur það að dýrin taka mikið pláss heldur líka þar að riðja fullt að landi til að gefa skepnum að borða og ef allir myndi borða kjötin svo vestlandubúar þá væri ekkit í gangin að þvíli mikið vatn Nei, það er alveg satt sko þetta er satt og þetta er eina aðal ástæðan fyrir því að ég hætti að borða kjöt Já, það eru margar í mjög góðar siðferðis ástæður fyrir að vera græmins og svo eru líka, komna fullt af rannsóknum sem benda til þess að óhófuleg neysla rauðu kjöti leiði bara til krabbameins Já, hún er ekki tóll sko. Og alls ekki, og sundum mér pappi eða svona eitthvað, já, sonur minn hættir að borða kjöt og ég svona pappi, þú borða kjöt á hvernig einast þegi og þú með tvö krabbamein í skrokknum og það er satt, hann með krabbamein í tanni og í bakinu þetta er samt ekki krabbamein, þetta er æxli þannig að þetta er kókinu Mér leiðist reyndar þegar að fólk er að halda því fram að þessi mönnum ekki náttúrulega að borða kjöt það er náttúrulega vitlisa, en ég er alveg sammála að það er siðferðislega rétt að reyna að minnka kjötneyslu er í sem minnst bara, það er bara fer ekki að milli máli og borða þá kannski frekar fisk til þess að fá í rauninni það sem á þart og það er náttúrulega því að í rauninni í fæðukjöðinni þá flytast bara cirka 10% af orkunni yfir í næsta þrep þannig til að þú þyngist 10 kíló þá ertu að minnst kost að borða 100 kíló af plöntum skilur og til þess að þú þyngist 10 kíló þá ertu að borða 100 kíló af kannski nautum eða kindum sem að þurfa þá að borða 1000 kíló af grasi sko. Og þú getir ræktað í staðinn 1000 kíló af kannski maís eða eitthvað og brauðfætt miklu fyrir fólk svo er ekkit það er alveg rétt sko og eðna, svo er ekkit heldur svona eitthvað sem er halda ekki að borðar bara salat nei, með mjög ég er eiginlega með fjölbreyttari mat en þegar ég var bara að borða kjöt og kartöflur
Já, þú verður líka að vera það Diskur minn lítið með það eru 15 mismunandi litir á disknum mínum En það er aftur á móti það erfiða við að vera grænmetisæta og tala ekki með vort svona vegan grænmetisæta sem að borðar engar dýraafurðir á Íslandi að það svolítið erfiðara því að úrval af mat í íslensku búðum ekki gott. Já, já, það fer ekki milli máli, sko. Þú þarft að vita alveg óbúslega vel hvað þú ert að gera, sko. En svo verður það bara svona eins og allt annað, þegar þú ert að læra eins og þú ert að læra að gera spilagaldra eitthvað, það þetta mjög flóki í byrjun. Það bara hvernig, en svo bara einhvern veginn, eins og með allt annað, maður lærir þetta og þetta verður ekki flóki lengur. Já, í rauninni er það þannig með fullt af hluti sem við hugsum ekki út í eins og keyra bíl umferðlögin allt þetta skilur. Nákvæmlega, í byrjun muni ekki þeim að fyrsta sinn í bílnum. Vá, ég þarf að, þú veist, kunna á þetta Nei, og lög og bensínstöðvar og hægri allt, reglan og... Þetta er rauninni ekkit flóknar það kannski bara kunna keyra eða kunna reyma skóna sína Nei, alls ekki sko alls ekki En svona eitthvað sem koma með í lokin Erum við að klára núna? Nú náður við svona smá svona siðferðis Já, náður við siðferðis sko Það er náttúrulega skipti máli sko Við viljum ekki hafa sjálfbara plánindu Viljum ekki að ekki bara fyrst badnaböndin okkar sem við getum hugsa heldur bara að badnaböndin okkar hafi það gott og það sé ekki bara ólífhætt á plánindina því að við vildum eiga nýjasta iPhone-in Já Jú, það reyndar með allra þessara þróun sem er í gangi núna, mjög hröð þróun og það verðist vera mikil mengun svo ég komið eftir ömmu minni sko, hún kemur á sveitinni Já. Þar var allt nýtt í staðan fyrir að ég svolítið uppalinn því að ég bara þetta er ekki eins og niður ónýtt en það er eitthvað á hendi þessu bara kaup með nýja sína eða úrelt, spáði því já, þetta er ekki lengur töff þannig að þetta er ekki svona síma lengur Ég heyrði hennar blengutni í staðan fyrir alltaf allir pólitíka og alltaf spáði meiri efna nei meiri hvað heitir hennar hagvöxt heita orðið meiri hagvöxt, þá svona, hvað með við minkum bara hagvöxin? Hvað við fáum bara minna af alltaf allir neitt, svona consumerism En maður getur alveg talað í rauninni illkynja hagvöxt Já, en svo eftir á móti vilja allir hafa það gott og það bara allir þurfa að elta draumana sinna Þú var kannski líka séð svolítið af þessu eins og í Líma að fólk hefur ekki jafn mikið og það gerir kannski meira úr því sem það hefur heldur á Íslandi Aðalmál, það sem ég mest til að lertu að vera að ferðast svona mikið er að við á Íslandi eigum ekki innistæðu til þess að vera kvarta Það rosalega gott að búa hérna, við erum eiginlega öll meira að minna með ekki á því að þú meir ekki kvarta yfir spillingu nei, það er alveg rétt sko alveg, hún er alveg ósengjart svona... þó að við höfum nóg ég verið að tilla með fólki sem er náttu heima á götunni, við erum öll með hérna, vatn í kranum við erum með heitt í opnunum flestir, þú veist, ég er ekki að segja allir en stundum verði var við bara við vini mína sem ég veit að hafa ágætt þeir eru kvarta undan ykkur og ég svona Þú ert allan ekki á götunni í 10 miljum manna stórból Já, þú ert heldur ekki að labba 5 kilometra til að ná í vatn skilur ná í bara vatn, til að hafa vatn Nákvæmlega Þú þarft ekki að skilur safna að spreka máldaginn Já, þannig að meira þess að þú veist, fátækist í lífstilin hér er miklu, miklu betri en fátækist í lífstilin í mörgum öðru löndum Já Og ég mjög þakkláttur fyrir að vera að koma frá svona góðu landi eins og Íslandi Það er náttúrulega Já, enn sem komið er Það er ennlega hægt sko. Það var svona könnunum daginn á einhverjum miðli eitthvað, er lífið sanngjarnt og 76% held ég sögðu já og maður bara, hafið aldrei hugsað út fyrir Ísland pælaði þessi, hvað er sanngjarnt það að við fæðumst á Ísland og einhver annar fæðist í Rúanda Happa rúlletan bara rúlletan það er ekkit sanngjarnt við það Nei, bara þá að við höfum unni þá erum mikið eitthvað að segja að þetta er sanngjarnt ég fættist við Íslandi þá er þetta sanngjarnt það er alveg rétt sko ég er allan að þakklæta fyrir það hvernig degi að vera Íslendingur og hérna ég bara mér finnst landi okkar allra af landsmanna sem eru að hlusta að vera bara algjörlega frábært land og ekkit bara falleg það er bara virkilega gaman að vera hérna já við getum í rauninni sé það að fer í rauninni algjörlega og núna ég með svo mikinn áhuga að gera vídeo, bara það eiginlega það sem ég spá í all tíman og Ísland er náttúrulega bara er þetta grínast, vídeo sem bara landslagið, Reykjavík og allt bara það er bara rosalega mikið svona hvað sem, picture ram er bara flott Já, það eru margir sem segja líka Ísland er ekstra fallegt af því að það er mjög lítið trjám og það sérum alltaf alls landslæðið Já, það er nefnilega merkilegt að þú auðvitað myndi vilja fá meiri trí en þetta er svona pínu kostur sem að hafa þetta svona Þetta er svona einhverjum fyrir til Finnlands og spyrja hvernig finnst þú landið okkar Ég veit það ekki, ég hef ekki séð það
Já. Það var víst þannig hef ég heyrt sko að þegar að sem sagt skáp var danskur síðasta hlutin af Svíþjóð þá var hann í alvörunni meira hlut af Danmörku en Svíþjóð. Ég held alltaf að Svíjar hefðu sko tekið hann aftur, hann var meira danskur af því það var erfiðar að fara yfir skóana í smálöndunum en að fara á milli. Ég get alveg vel ímyndið með það sko. Að þú sér þetta á landakorti, ég ekkert viss um þetta sé 100% satt en þetta það sem ég heyrði Það alveg vit í þessu. Spyrjum einhvern sagfræðing um þetta, en af því maður sér alltaf Svíþjóð landakorti og það einheild og svo kemur sjór og þá kemur Danmörk. En þetta hafi virkilega bara verið Danir og Svíjar rændu þessu landi bara, þeir endur heimtu það ekki, þeir bara rændu því. Já, en þú tala við skáninga þó þeir séu Svíjar, þá alltaf þeir tala stríðið, þá halda þeir alltaf með dönunum í frásögnunum, það er alveg merkilegt, þú ferð og skoðar einhvern skánskan kastala, skilur við og þeir tala já, og svona plötuðu dæðirnir heimsku Svíjarna sem voru að koma að þeir bara byttu haldið með dönunum, þeir eru Svíjar þeir eru ekki dánir það er að við fyrir en Arnólfur Hákonarsson Takk alveg fyrir að koma hér í dag. Bara takk sem leiðis fyrir að hafa mig. Virkilega gaman að koma inn og spjalla og ég bara vil þakka öllum hlustundu fyrir. Og gangi er vel, við sjáum örugglega aftur hérna í þættinum. Já, ég kem ég til að koma að tala alla tíma sko. Flæðiskil á endarinn í dag, Jóhann Kristjánsson og Rökk Vésteinsson. Þakka fyrir sig og bara já, verið sæl. Hafið góða viku.